Tere kõigile siit Tallinna stuudiost, mis on tänase päeva puhul toodud üle Stroomi randa. Kohe täpselt kogu Jaani sagina keskele. Loomulikult on ka meie esimene uudis seotud jaanipäevaga. Kuigi Jaani laupäev on alles homme, peetakse paljudes Tallinna linnaosades jaanipidustusi juba täna. Politsei sõnul peitub turvaliste pühade saladus igas jaanipidulises endas. Jaanipäeva peod Tallinna erinevates linnaosades on toonud kokku pealinlased, kellel ei ole plaanis pühadeks linnast välja sõita. Näiteks Stroomi rannas sai täna juba kell 12 alguse rikkalik jaanilaat. Ma mäletan oma noorus, sest ma olen terve elu siin Põhja-Tallinnas elanud, et ei olnudki kuskile minna, oli ainult Piritale, aga see, et praegu on nii palju, minule küll meeldib. Kas teil on juba jaanipäeva meeleolu ka? Ja, ikka. Ja mis tekitab selle meeleolu? Ja, eks ongi sellised üritused ja rahvas on nagu ja, kui suvi hakkab. Et. Ma arvan, et see olemine siin. Aja. Ja natukene võib-olla veini. Kas õhtul plaanite siia lõkkele äärdega tulla? Kindlasti. Tuleme. Et päeval lähme natuke magame, tuleme õhtul kindlasti tagasi. Minu arust väga tore. Minu arust väga tore mõte, et nii kaua on ju olnud see korona aeg, et nüüd on nagu nii tore. Saab natukenegi vähemalt pidutseda. Politseile tulevad jaanipühad aga taaskord tavapärasest pikemad ning väljas ollakse suurte jõududega, et ohuolukorda ennetada. Kõikide rikkumiste kurja juureks on pühade ajal paraku just alkohol. Ka eelmise aasta statistika näitab seda, et liigselt alkoholi tarvitanud inimesed satuvad tihti peale ohtu või siis panevad toime mingisuguse süüteo. Näiteks alkoholi joobes juhid, avaliku korra rikkumised, lähisuhte vägivalt. Kes aga jaanilõket plaanib teha, sellel tuleks meeles pidada ohutusreegleid. Arvestada tuleks, et kaugus hoonetest oleks 8 meetrit. Lõkkekoht võiks olla piiritletud kividega, pinnase või liivaga, et tuli edasi ei leviks. Kindlasti peavad lõkke ligiduses olema ka kustutusvahendid. Kindlasti kas ämber veega, absoluutselt kõigil kodus tule kustuti, pange see juurde, võib olla survestatud aia voolik. Ja loomulikult ise kogu aeg lõkke juures. No see ei tähenda üle lõkke hüppamist, aga lõkke kõrval ikkagi keegi peab kogu aeg olema, sest tegelikult piisab paaris sekundis, kui see lõkke areneb, jumal teab kuhu edasi. Tuulega võiks ka arvestada. Võiks ikkagi võimalikult tuule vaikne või ilma tuuleta olla. Kuigi enamus Tallinna linnaosades peetakse jaanipäeva pidustusi täna, siis pealinnas suurim ja uhkeim jaanituli süttib homme täiesti maagilisel moel just siin Schnelli tiigi vee peal. Jaanipidus Schnelli tiigi ääres algab homme kell 18 ning kestab kella 1 öösel. Esinejatest astuvad üle Stefan Traffic, Boris Lehtlaan ja Aare Jaama ning Maasha Jee. Kutsungi kõiki tulema, sest et see on linna üritus, et see on tasuta üritus. Tulge kindlasti kõik kohale, siin on hästi ilus ja tuleb kindlasti esitusele Hope-lugu ja tuleb ka Mirage, mis on minu uus lugu. Ukraina sõjapõgenikud on siiani saanud endale tasuta rõivaid valida Lasnamäe uuskasutuskeskusest. Tänasega see populaarne kauplus küll suletakse, ent ei ole välistatud, et tulevikus avatakse see kõigile abivajajatele. Talvejoped on juba ammu kapi põhjas, kevadmantlit pole ka mõnda aega kantud. Kes pole suviseid rõivaid kapist välja otsinud, siis nüüd on aeg. Ukrainast siia põgenenud inimeste kaasa haaratud rõivad aga vaevalt, et kõigi nende ilmastikoludega on arvestanud. Seepärast hoidis uuskasutuskeskus koostöös Tallinna linnaga alates märtsi lõpust kuni tänaseni enda punase tänava kauplust vaid siia põgenenud ukrainlaste päralt. Ning mis oluline, iga kaupluses oleva eseme hinnaks märgiti 0 eurot. Nende 3 kuu jooksul jagati poest sõjapõgenikele üle 180 000 annetatud eseme. Mina arvan, et see projekt oli edukas, et ühelt poolt 10 000 sõjapõgeniku ja 180 000 laiali jaotatud asja, ma arvan, räägib enda eest. Aga teiselt poolt meil oli väga palju sõjapõgenike, kes pisarad silmis tänasid meid ja ütlesid, et nad ei kujuta ette, kuidas nad oleks hakkama saanud ilma nende asjadeta. Мне комфортно, конечно, тут, но хочу сказать, что в Эстонии люди очень такие хорошие. Мне люди нравятся, доброжелательные, именно эстонцы. Потому что очень такие вот, ну как сказать, очень хорошие люди. Очень даже не ожидали, что так тепло могут встретить нас. Вот так. Kuigi kauplus lõpetab tänasega riideabi andmise ära, on siin seal kõlanud mõtteid, et tulevikus võiks sarnase kontseptsiooniga pood olla avatud kõigile abivajatele. Kui tulevikus tekivad võimalused uuteks koostöövõimalusteks või projektideks, et siis me kindlasti hea meelega lööme neist kaasa.
Siiski praeguse plaani järgi avab Punase tänava uuskasutuskeskuse kauplus 1. juulist enda uksed tavapärasel moel taas kõigile külastajatele. Sõjapõgenikele mõeldud annetusi saab aga jätkuvalt viia Punase Risti kauplusesse aadressil Kadaka tee 54A. Kas teie teate, mis asi on tasakaalulint ja mille jaoks seda kasutatakse? Hea küll, küsime siis noorte keeles. Mis imevigur on slackline? Äkki on see mõni jaanisnäkk? Siit liigume edasi Kristiine linnaossa Räägu parki, kus see kõigile kasutamiseks paigaldati. Räägu parki sai sel suvel võib öelda esmakordselt üle slackline tasakaalu rada avalikuks kasutamiseks ja on osutunud see väga populaarseks, nii et kõik huvilised saavad siia tulla proovima. Nad on tõesti väga kasulikud ja järjest nii kerkib igale poole. Lasaedadesse, koolidesse, parkidesse. Et see kutsub lapsi õue liikuma, arendab tasakaalu. Miks mitte võiks igal pool parkides neid olla? Minu meelest see on väga tore nagu addition siia mängu väljakule. Sest ma arvan, et lapsed hakkavad siia palju tulema, kuigi nad vist ei näe seda siin. Aga see on hea, et tasakaalu nagu harjutada ja üldse nagu pipata, kui patuut ei ole. Eriti just sellise tasakaalu lindi eelis on see, et seal on ka abiköied. Et nagu jalgrattal käivad abiratta küljedel, siis samamoodi saab kasutada neid köisi, et alguses oleks lihtsam. Ja pärast, kui on juba lihtne, saab neid kõrval jätta ja niisama proovida. No kogu selle atraktsiooni ülespanek, toetamine, hooldus maksab suve jooksul üle 1000 euro. Sellel ei ole ainult sportliku funktsiooni. Spetsialistid ütlevad, et see arendab aju, on hea stressile ja kindlasti ka vaimsele tervisele. Nii et selline tasakaalurada võib tunduda, et on nagu füüsiline tegevus, aga tegelikult on see mitmekülgne tegevus. Need lindid on hästi lihtsasti paigaldatavad ja mõnus. Igale poole ma ise panen oma maakodusse jaanipäeval. Panen kindlasti üles vähe. Ma arvan, et sellega võib ära harjuda, aga see võtab tööd, nagu võtab kaua aega. Aina soojenevad ilmad toovad Tallinna randadesse hulgaliselt inimesi. Käisin täna uurimas, mida randa minnes meeles pidada ja kuidas end kuuma päikesest kaitsta. Tallinna randade veetemperatuurid kõiguvad küll veel 13 ja 17 vahel, kuid päikselised päevad toovad randa siiski palju suvitajaid. Me valvame, et inimestel hea oleks, et me oleme nagu heaolu valvajad ja üritame vältida muresid ja suuremida muresid just sellega, et me tuletame meelde inimestel, et ärge tulge alkoholiga, ärge tulge teravate esemetega, klaastaaraga. Tallinn on meil viis randa, väga ilusad rannad, Pirita, Stroomi, Kakkume, Harku ja Pikakõri rand ja kokku on meil ametis cirka 70 inimest. Üks peamise asju, millega rannavalveaga tegelema peab, on laste kadumine. Seega tasuks oma lastele vanemate numbrit pähe õpetada või siis paluda vetelpäiste käest käepaela, millele saab kontaktnumbri kirjutada. Kindlasti võiks mõelda ka sellele, kuidas nii ennast kui lapsi kuuma päikese eest kaitsta. Väike lapsel võiks olla kindlasti peas müts, et teda otseses üks päikse paiste eest kaitsta või varjata. Kindlasti tuleb randa kaasa võtta piisavalt juua, et tarbida vedelikku. Siin eelkõige siis räägime veest. Kindlasti peab olema iga rannalise kotis olemas päikesekaitse kreem, et ennast sellega määrida. Ja eks tuleb jälgida ka seda mõistlikku aega, et kaua seal päiksekes olla. Aga kui inimene tunneb ennast halvasti, et ta on viibinud liiga pikalt kuuma käes päiksekes, siis esmaabi on loomulikult, inimene tuleb varju viia, talle tuleb piisavalt anda juua. Ilm.ee lehelt saab jälgida rannakaamereid ning ka seda, millised on rannaveetemperatuurid ning mis lipp hetkel rannas lehvib. Tutvustasuks aga teha ka väiksemate ujumiskohtadega nagu näiteks Pirita jõe väliujula, mis juba eelmisel aastal kohalike elanike poolt palju tähelepanu sai. No üldiselt me nüüd oleme harrastanud siia jõe äärde tulla. Aga miks just siia? Sellepärast, et siin on lapsel põnevam. Täitsa soe tundub vesi. Me tulimegi siia uudistama, et siin on nii palju spordivõimalusi, et ei teadudki. Mitmes kord teil see aasta juba rannas on? Teine. Jaa, teine. Mis teil tavaliselt kaasas on, kui te randa tulete? SPF-kreem, mingi toit ja see rätik. Mis teil tavaliselt randa tulles kaasas on? Raamat.
Kui ma olen kõhuli, siis ma olen raamatud, kui ma olen selili, siis ma kuulan podcasti. Päiksekreem, vesi. Jaani nädala lõpp ning järgmise algus töötab tuua juba pea 30 kraadi sooja, seega kindlasti tasub randa kaasa võtta vett ning katta pea. Selleks, et looduses viibida ei pea alati linnast välja sõitma, üks variant on veeta suvi Tallinnas Putuka väljal ning teha seal ohtralt fotosid, et need uuele fotokonkursile saata. Alanud on fotokonkurss Minu suvi Putuka väljal, kuhu oodatakse toredaid fotosid Putuka välja elust ja olust. Me ei tahagi panna mingisugust kindlat nagu piiri sellele, et pildistada võib kõike, mida te teete Putuka väljal, mida te, kellega te siin olete, mis sündmused siin aset leiavad, igasugune vaba aja veetmise võimalus, aga ka see elurikkus, mis siin on. Putuka väil ühendab kuud Tallinna linnaosa ning tulevikus peaks selles saama organiseeritud lineaarpark, kus on koos hea olla nii inimesel kui loodusel. Putuka väil on aga tõesti väga liigirikas ja on mida jäädvustada ka fotokaamera abil. Putuka välja kontekstis me räägime eelkõige tolmeldajatest ja me räägime sellistest nii-öelda tavalistest tolmeldajatest, erinevatest mesilastest, liblikatest, kui ka tolmeldajatest, kelle puhul võib Tallinna siis tolmeldajate elukeskkonnana esile tõsta nagu erinevad haruldased erakmesilaste liigid ja neid on siin tõesti palju. Samas ei pea pildistama ainult loodusobjekte, vaid siit Putuka väljalt leiab tegelikult ka palju muud huvitavat. Loodusfotograaf Remo Savisaar jagab aga meile soovitusi, kuidas üht korralikku fotot näiteks liblikatest teha. Alati ei ole tähtis mitte see, et sa pääsed lähedale, vaid mõtle ka selle kompositsiooni peale, mõtle valguse peale. Et kui me jahime liblikat, siis võiks mõelda, et äkki me leiame selle hetke, kus see liblikas istub näiteks mõne ilusa lille peal. Et meil ei ole ainult liblikapilt, aga meil on näiteks ilus lillepilt ja liblikas on saan rosinaks. Kõike toredad Putuka väila loodatakse jäädvustama kuni 22. septembrini ja fotot tuleb saata meiliaadressile roheline.pealin@tallinnlv.ee. Fotote maht võib olla maksimaalselt 10 megabaiti ja üks osaleja saab saata kuni 3 fotot. Nagu nägite, on Putuka väljal väga tore, minge kindlasti uudistama ja ka pildistama. Ning loomulikult nautige turvaliselt jaanipühi. Saade läheb edasi 7. stuudiost.